Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 14 zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Laitlang sinrawng suktu pawl cu Kalemyo luhnak Sinmai Gate ah ralhrang pawl in nasaten an rak cek ih zanlam nazi 5 hnu lawngah khuapi sung luh an awih. Falam peng thla hnih lenglo sung do awknak ah ralhrang lam a za tel in an thi zo. Yangon Pi lamzinpi kiangah do awknak sosang, ralhrang tampi an thi. Ziu khuapi ih hrilawknak an tuah lai ah ralthuampi le drone in an rak do ih ralbawipi cangtel in 13 an thi. Papun pengkulh ah 2025 ah vei 1113 an kap aw ih ralbawipi cang panga tel in 284 an thi. TNLA in ralkai 100 lenglo zalennak an pe timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Laitlang sinrawng suktu pawl cu Kalemyo luhnak Sinmai Gate ah ralhrang pawl in nasaten an rak cek ih zanlam nazi 5 hnu lawngah khuapi sung luh an awih. Chin ramkulh ih sinrawng suktu passenger phur motor pawl tel in thilphur motor le motorcycle pawl cu Kalemyo luhnak Sinmai check gate ah ralhrang pawl in nasaten an rak cek ih zanlam nazi 5 hnu lawngah khuapi sung luh an awih, tiah a tongtu pawl in an sim. January ni 11 ihsin Khaikham Gate, Sinmai Gate pawl ah ralhrang pawl in nasaten mi an rak cek ih khuathim hnu lawngah khuapi sung luh an awih fang. Kannih tai cu mani sun, sun hnu nazi 2 hrawngah Sinmai Gate kan thleng zo. Ralhrang pawl in feh tlang in awih lo. Zanlam nazi 5 lawngah gate kan ong ding in ti. Cutiin nazi 3 sung kan hngak. Phone tham khal an awih lo, phone biak khal an awih lo. Phone a ra luh khalah kai an awih lo ih kirsal khal an awih cuang lo. Kan bek sung ih thilri pawl khal phorh in awih lo. Mah le mah biak aw khal an awih lo. Kan zaten in toter thluh. Zanlam nazi 5 hrawng ihsin motorcycle pawl Kalemyo sung luh an awih fang. Mah pungṭin le phone pawl an cek. Pator pawl khal Laitlang ihsin Kalemyo nan suk ding a si le pator card keng tengteng uh, tiah a tongtu cun a sim. Kali um tualsungmi pakhat khal in Khaikham palik kem ihsin Kali Phunsang tlawng tiang an tlar aw khat thluh. Laitlang sinrawng suktu pawl zaangfah an um tuk. Tuini motor tlar aw an tam tuk, zohman feh an awih lo. Hiti vek ih lamzin an kharnak hi January ni 11 in a si ih tuini cun a ni thumnak a si thlang. Kali ihsin Laitlang so ding pawl khal zohman an feh thei lo, tiah media a sim thei. Kan dung January ni 7 ihsin ralkap commission pawl in Kali Taingen lamzin cu nikhat sung an ong ih January ni 10 ihsin an kharsalmi a si. Ralhrang pawl in reilote sung lamzin an on duaknak san khal Hriangzing khua ih umhmun khua ralhrang pawl hrang ration pe thei dingin lamzin ong an si, tiah zingzoitu pawl cun an sim. Falam peng thla hnih lenglo sung do awknak ah ralhrang lam a za tel in an thi zo. Chin ramkulh Falam khuapi la sal ding ih hmunram nawktu ralhrang pawl le Chin mipi ralkap ṭangkhawm pawl karlak thla hnih lenglo sung kap hnih do awknak ah ralhrang lam minung a za tel ih an thih zo thu CNO, CNDF Defence Secretary Pu Nehemiah Van in January ni 12 CRC USA ih vanzam kahnak ralthuam hrang online sumhawlnak ah a sim. Thuneihnak latu ralhrang minung za tel pawl cun 2025 November thla thawk ihsin Falam khuapi la sal dingin Taingen Falam zin le Uibula Falam zin thawn hmun hnih ihsin an hun normi a si. CNO, CNDF Defence Secretary Pu Nehemiah Van ih a rel dan ahcun Falam peng le Chin ram pumpi la sal dingin ra pantu ralhrang pawl thawn thla hnih lai do awknak kan fehpi rero thlang. Uibula lam ihsin in ra nortu ralhrang mipum 400 lenglo pawl cu zatek 60 kan thianfai zo. Tidim ihsin runral ra kaitu ralhrang mipum 400 lenglo pawl khal zatek 40 kan thianfai zo. Chin hriamkai zaten kan ṭanrual ruangah a si, tiah a sim. Ralkap commission ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl thawn an do awk caan ih an dinhmun a ṭhat lo a si le vanzam pakhat lawng ringin bommi an thlak ih do awk lonak hmun pawl tiang khal tihrim takin khuasung mipi pawl bom an thlak hrim. Curuangah Chin ralkap pawl in vanzam kahnak ralthuam an ṭul tuk thu khal Pu Nehemiah Van in atu vekin a rel. Vanzam kahnak lei dingin sumpai an hawl thawk rero zo. Vanzam kahnak hi a phunphun a um, jet fighter kahnak kan ti lo, helicopter le Y-12 kahnak lei thei dingin kan zuam rero a si, tiah a sim. Hi thu thawn pehpar in CNDF Chief of Staff Daniel Hrampi khal in Y-12 le helicopter kahnak rak nei sehla cun Falam peng ra luttu ralhrang pawl hi kan thianfainak rei tuk zo ding. A leidan ding lamzin a um ruangah nei thei dingin mipi kan zaten ṭangrual in sumpai kan thawh cio pei uh, tiah forhfialnak a nei. Falam peng sung do awknak ah mipi ralkap lam ihsin nunhlantu le hriamtuartu tampi an um zo vekin ralkap commission ralhrang pawl khal Chin ralkap pawl hnenih pe-awtu le a nung ih kaih ngahmi 26 an nei zo thu Chin Brotherhood ṭuanvo neitu pawl ih simrelnak in thei si. Yangon Pi lamzinpi kiangah do awknak a sosang, ralhrang lam tampi an thi. Paku ramṭhen Cupingkau peng Yangon Pi lamzinpi kiangah ralhrang le PDF ṭangrual pawl karlak mani zing ihsin nasa ten an kap aw, tiah tualsungmi pawl in an sim. Mizan January ni 13 zingpit ihsin Cupingkau khuapi thawn peng khat hrawng ih ummi Yangon Pi lamzinpi kiang Siankun khualan sungah ralhrang le PDF ṭangrual pawl nasa tukin an kap aw. Do awknak ah ralhrang lawbi pawl cun PDF ruang pawl khal lak ngahmi kan nei tiin an tarlang cece nain PDF ṭangrual lam thi le hriamtuar an um lem lo cu kan nemhnget thei hrih lo. An kap aw ti cu a dik. Thi le hriamtuar dinhmun lawngte kan fiah thei hrih lo. Ralhrang lam thi le hriamtuar an tam tiin tualsungmi pawl cun an rel. Ṭuanvo neitu lam in famkim sawn in thusuah an tuah leh ding. Kannih khal in an dinhmun hi felfai in kan thei hrih lo, tiah PDF palai cun a sim. Kan dung January ni 7 khalah Minhla peng Yangon Pi lamzin ih ummi Setkunta sung palik kem le Purang kiang ih umhmun khuar ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in luhcilh in an sim ih nazi 4 lenglo do awknak sungah ralhrang lam ihsin captain pakhat le senthum citing telin minung 15 an thi, tiah thei si. Ziu khuapi ih hrilawknak an tuah lai ah ralthuampi le drone in an rak do ih ralbawipi cang telin 13 rori an thi. Sakai ramṭhen Ziu khuapi ih hrilawknak an tuah lai ah kilhimnak rak latu ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in ralthuampi le drone in an rak do ih biuha hmu telin ralhrang ralkap 13 rori an thi, tiah Farmer Hero Khin U in thu an suah. January ni 11, zinglam nazi 11 le simlam nazi 6 le minit 55 hrawng ah khan Ziu khuapi ih hrilawknak lem an tuah lai ah kilhimnak rak latu ralhrang pawl le 81 mm hriamhreipi an retnak hmun pawl cu PDF ṭangrual pawl in drone le ralthuampi pawl thawn an hei kahmi a si. Kahdohnak ah ralhrang lam ralbawipi cang biuha hmu telin minung 13 rori an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Cun ralhrang pawl in mipi menmen an kah that reronak 81 mm hriamhreipi zun khat le jammer cep pakhat khal an kah siatsak thei. Hi raldonak cu Ziu peng Pa Ka Pha, Farmer Hero Khin U, Suibu pengkulh Pa Ka Pha drone team le Suibu pengkulh Pa Ka Pha pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Papun pengkulh ah 2025 ah vei 1113 an kap aw ih ralbawipi cang panga telin 284 an thi. Karen ramkulh Papun pengkulh ah 2025 ah ralhrang le KNLA ṭangrual pawl vei 1113 an kap aw ih ralhrang lam ihsin ralbawipi cang G3 pakhat, battalion commander pakhat, major pahnih le captain pakhat telin minung 284 an thi, tiah Central KNU in thu an suah. 2025 January ni 1 ihsin December ni 31 tiang kum khat sungah KNU Kawtuli hmunram Papun pengkulh ah KNLA Brigade 5 le ralhrang pawl karlak vei 1113 tiang kah awknak a suak. Kahdohnak pawl ah ralhrang lam ihsin 284 an thi ih 459 in hriam an tuar. Mithi pawl lakah ralbawipi cang G3 pakhat, battalion commander pakhat, major pahnih, captain pakhat, senthum pakhat le senkhat pakhat an tel. Cun hriamhma ngah pawl lak khalah ralbawipi cang major pahnih, captain pahnih, lieutenant pahnih, second lieutenant pakhat, si ralkap pakhat le senkhat pakhat pawl an tel ih ralhrang pawl umnak inn 16 khal an siatsuah thei. Ralkap commission pawl cun 2025 kum khat sungah drone bomb thlaknak vei 50, jet fighter in vei 103, 122 mm, 120 mm, 60 mm ralthuampi pawl hmangin khuasungah vei 69 an kap. Ralhrang pawl in hi vek ih mipi an bah hrim ruangah mipi menmen mi pariat an thi ih 38 in hriam an tuar tlunah khuasung in mipi eihawlnak hmun pawl, tlawng inn, biakinn pawl, Phungki tlawng inn pawl tampi a siat ih inn zuat ṭilva khal tampi an thi, tiah Central KNU cun an thusuahmi sungah an tarlang. TNLA in ralkaih 100 lenglo zalennak an pe. Ṭaang ralkap TNLA cun do awknak ih an kaihmi ralkaih 100 lenglo cu Ṭaang miphun dothlengnak ni kum 63 kimcam January ni 12 ni ah zalennak an pe, tiah TNLA in thu an suah. Tini sun January ni 12 ih an tuahmi Ṭaang miphun dothlengnak sual ni kum 63 kimcam caan hmannak ah TNLA chairman Ṭa Ai Bung thupek in ralkaih 100 lenglo zalennak pek an si. TNLA cun milai zawnruahnak thawn Ṭaang phunpi ni ni sunglawi ah tuvekin kan mi kaihmi pawl zalennak pek an si, tiah an tarlang. Zalennak ngahtu pawl ah ralhrang in thuneihnak an lak hlan ih ralkaihmi pawl khal an tel ih 2019 ihsin 2025 tiang kahdohnak le 1027 operation sung an kaih ngahmi pawl an si. Zalennak ngahtu pawl cu ralhrang 100, RCSS sungtel mi pali le pawlkom dangdang ihsin mi pasarih an tel ve ih an zaten 111 an si. Cun zalennak ngahtu pawl cu kum upa lam pawl le ralkap tlansuak pawl an si, tiah TNLA cun an sim. 2023 October thla ihsi thokin TNLA telin rualva thum pawl in 1027 ralpi thokin thuneihnak latu ralkap commission pawl nasa tukin an do ih khuapi le khua tampi an la ngah thei. Asinain China ih hrinhraunak le nornak nasa tuk ruangah 2025 October thla ah khan TNLA cun an lak ngah zomi Mukuk khuapi le Mumik khuapi pawl cu ralhrang pawl an pe sal ih ralkap commission pawl thawn kahcolhnak an tuah. A vei 63nak Ṭaang miphun dothlengnak ni caan hmannak cu January ni 12 ah Ṭaang hmunram Manṭung peng sungah an tuah ih TNLA ralkap 1000 lenglo thawn show an neih vekin 1027 operation sung an lak ngahmi vanzam kahnak pawl, tank mawṭaw pawl le sai pawl hmangin show ropi zet an tuah thu tlangthannak an nei. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.